Jæja, góða kvöldið, gott fólk. Nú ætlum við að hefja hérna útsendingu í annarri deild. Ég held að það séu allir nema Brynjólfur sem eru skráðir í kvöld til leiks. Brynjólfur ætlar að nýta sér fríkeppnina sinna í kvöld. Við erum hérna með ykkur, misfitmenn, Doddi og Magnús. Magnús, ertu mættur? Já, ég er kominn hérna. Þú ert kominn. Það er komin spá. Það líst mér vel á. Jón Þór Steini, Grétar Hagalín. Það er fyrsta heila spáin sem við fáum í allt kvöld. Agnar er farin að sofa, hann er ætla að minna Early Birds á að henda í like fyrir okkur. Svo við höfum nú Að gera, það er ennþá það er Mottumars tilboð á ykkum á síðuna. Já. Það eru alveg ókeypis í tilefni þess að það er Mottumars. Það var nú Viljum frekar að þið styrki það málefni heldur en að borga fyrir að henda í like á streamið. Já. Alltaf til þess. Ég er nú búinn að taka nokkru sinnum vikulega recapið okkar á YouTube. Það voru 116 mann sem að fylgdust með í síðustu vikunni sem að leið, þar sem að var engin keppni. Það voru 2 nýir áskrifendur í síðustu viku sem er skemmtilegt. Mest var hort á í síðustu viku streymið heila fyrir úrvalsdeildina sem að er nú merkilegt líka. Svo er ég með eina skemmtilega staðreynd sem við fórum yfir við stjórnin á fundi við erum ennþá við erum dottnir aftur í 100% kynja hlutfall, 100% karlar, 81% af landafræðinni voru á Íslandi síðustu 28 daga. Einn alltaf að horfa á okkur með auto-generated arabísku í skjátexta. Það er að gera. Hvernig heldur að ég og þú myndir hljóma á arabísku? Ég held að það væri eitthvað að það væri hægt að bara live translita það svona. 90% voru í áskrift, þannig að 10% af þeim sem voru að horfa eru ekki áskrifendur á rásinni. Við mælum mikið með að henda í subscribe líka ef þið eru ekki subbuð nú þegar. Já. Og bara það nú munað með mér Eiríkur Ingi var að fara út úr lobbyinu til þess að restarta hjá sér búnaðinum. Já, ég tók eftir því. Bara hann að þú verið með á nótunum líka. Ég er sterkt með sig áður en hann kemur. Þótt sé að skróla í gegnum síman í 4 mismunandi tabs á sama tíma, þá er ég samt að fylgjast með skjánum. Kannski, já, okkur vantar einn í viðbót. Brynjólfur er náttúrulega ekki í kvöld. Já, Binni er ekki í kvöld og Arnar Tryggva held ég að hann er allavega ekki kominn inn. Hann
hann er ekki kominn inn. Við vonumst bara eftir því að hann skili sér. Ég er nú að fara yfir hérna mótumassinn. Ég sé að það er framan á bílnum hjá Jón Þóri og Grétari Hagalín. Þetta var nú ekki besti tími til að nefna hann. Kommentatorskörsi alveg dottið í gagnið áður en að tímataka hefst. Siggi Jón sem er þess að fínu móti líka. Grétar Hagalín alltaf með sína. Svo að móta hérna hjá Adda. Bara svona lítil og nett. Já, that's it. Eins og við nýtum tækifærið og hoppum yfir stöðuna. Jón Þór leiði keppnina með 93 stig. Þorsteinn Sveinsson annar með 64. Arnar Tryggva sem ætlar að láta sig mögulega vanta í kvöld er með 60 stig í þriðja sæti. Ólafur nú í fjórða með 52. Eiríkur Ingi með 48 í fimmta sæti. Í sjötta sæti Jón Anton með 34 stig ásamt Erni Ellingsinni. Áttunda sæti verður Brynjólfur með 32 stig. Hann ætlar ekki að vera með okkur í kvöld. Hilmar sem kom inn eftir 2 keppnir er svo þar á eftir í níunda sæti með 26 stig. Jónas Davíð með 25 stig í 10. sætinu. Siggi Jóns í 11. með 22 stig og Grétar Hagalín líka. Arnar Sigþórs í 13. sætinu með 11 stig eins og og Grétar Gunnarsson með 4 stig á botninum eins og Svo ég með hérna liðakeppnina. Liðakeppnin stendur þannig að BSEC Racing er með 115 stig og MSTRB Bláir með 112 og Yamaha Racing Team með 110. Þannig að það er stutt á milli liða hérna í fremstu þrem. Þar á eftir er svo Kraftey í 4. sæti. 5. sæti verður með Lavasjó, Misfit í 7. MSTRB Svartir í 7. og Kaldi Racing Team í því 8. Það er náttúrulega bara einn ökumaður í hvoru liði í 7. og 8. sæti. Það er vont að taka þátt í liðakeppni bara einn. Það er aðeins erfiðara en Verstappen sýndi þann og það er samt hægt. Já, tókst það. Eiríkur Ingi kominn inn aftur. Eiki kominn inn aftur. Driftandi inn í lobbyið. Arnar er ekki með í kvöld, það er staðfest. Ég ætla aðeins með að sjá hérna hvað. Þá ættum við að vera með 12 ökumenn á griðinu. Já. Sjá hvort að Eiríkur sé eitthvað, hvort það sé eitthvað að lagga ennþá. Heyrist alltaf best á dekkjunum, hefði tekið vel á þeim, þannig að fá hann kannski til að yfirstýra smá. Það virðist ekki vera neitt lag á honum, allavega ekki frá mínu sjónarhorni. Nei. Það er að reddast. Það má aldrei segja það að það sé ekki sama vandamálið í annarri deildinni eins og í opnu, að hérna menn eru ekki allir á sama bílnum. Nei, menn eru margir á sama bílnum, fyrirgeðu.
Það er hérna mikið af Nissan og Lexus og hérna voru ekki margir McLaren líka, 3 örugglega. Nú ætlaði að setja, finnst það þetta komið í lag hjá Eiríki, ætlaði að setja þetta 30 mínútna warning á þá. Resetta lobbyið, góða kvöldið Agnar. Ívar, Jón B, Jóhann Ingi, allir saman, velkomnir. Það er spá frá Agnari, Steini, Jón og Binni. Binni er ekki með í kvöld, þannig að þú færð séns á að breyta þessu. Mangi, mandatory shoutout á TikToki hjá honum. Mangi Árna. Við hérna kunnum að metta fílingið þar. Já, mér finnst það með að við pluggið sem hann er búinn að fá að hérna finnst mér hann eigi að koma og halda fyrir okkur tónleika á lokahófinu 10. maí. Já, eitthvað sagði nú að hann ætlaði nú að koma bara og trúpa fyrir okkur sko. Ég trú ekki öðru en að hann verði við því, það er búið að auglýsa hann svo mikið. Herru, nú er það því að hérna Endilega hendi spá. Svo þurfum við að hérna kannski á meðan átlappin er og þá hendum við hérna í gang kannski smá pælingu Driver of the Day fyrir opnundeildina. Mér endilega henda nafni þar. Það er reset komið. Nú myndum við fara að setja details á. Þetta er að Addi. Sjálfsögðu. Tala við þessa liðsfélaga okkar að vera aðeins meira vakandi. Já. Þetta verður tekið á næsta liðsfundi. Þetta verður 30 bara sekt. Já, eitthvað svoleiðis. Ég heyrði nú grófu sögu það að Vínkaupin hjá Arnari hefði verið hátt í 100.000 helgina. Nú er því skammaður fyrir að segja þetta upp á, það var náttúrulega alls ekki fyrir hann einan. Það er ekki fara að skemma góða sögu með sannleik. Nei. Ég er bara svona að verja mig gegn því að ef að þið verður sendir í meðferð. Herru, það er bara starta qualify. Já, það er komin tíma á það. Ólöfu nói á handbremsu driftinu hérna í skottinu. Hver ætlar að vera fyrstur út? Það er Gretar verður fyrstur út, Gretar G. Hagaring. Það er fyrsta vótið Driver of the Day er Jón Valdimars. Við heldum uppteknum hætti, setjumst í farþegasettið og leifum átlappinum að rúlla þannig. Ekki láta Jón Valdimars vinna þetta á einu vóti, koma svo.
Já, kannski allir bara búinir að mjúta og heyri ekkert í okkur. Mitt vote á driver of the day í opnudöldin áðan verður að vera Thompson. Já, ég held að það sé alveg klart mál. Það er alveg maður að mæta í sína fyrstu keppni og var í baráttu mest allan tíman við byrjunandi Íslandsmeistar og úrvalsdeildar. Nei, veistu það, ég ætla að gera þetta pínu öðruvísi. Ég ætla að gera þetta. Driver of the day voru allir þeir sem að mættu í sína fyrstu keppni hjá okkur að taka skrefið. Það er aðdáðunarvert að græja það og mikið fagnaðarefni að fá nýja ökumenn. Þannig að þeir fá allir mitt vot. Grétar að koma hérna yfir í S-ið. Það er raskaplega að fara að rúlla sinn fyrsta hotlap. Viltu eitthvað spá cirka hvað hraðasti tími verður? Ég held að hraðasti tími hér í kvöld. Sjá. Ég held að verði 1:52. Ég held að sá tími verði settur á ég að segja AMG eða Nissan. Já, það er AMG eða þá Nissan. Ég þori ekki að vera nákvæmur á það. Ég ætla að segja að það verði 1:54. Ok. Það er ég er þá heldur bjartsýnari heldur en þú. Við viljum endilega segja ykkur frá samstarfsaðilunum okkar. Það er að sjálfsögðu Auto Center. Það hafa verið með okkur lengi. Ef ekki væri fyrir þessa góðu styrktaraðila þá náttúrulega væri voðalega leiðilegt að halda lokahóf og það er mitt byrjað að plana það núna, komið alveg á fullt, þannig að við biðum ykkur að fylgjast rosa vel með því. Grétar að setja tíma 1:51.9, Steini 1:51.1, Diggi 1:51.9, Jón Þór kominn, Jón Anton kominn upp í 3. sæti, 51.6, Jónas 54.5, Örn komið við línu upp í 7. sætið, 2, Hilmar, Darri, Ólöfin Ói 53, hann stakk sér þarna á milli. Billi 55.1, Hatti 1:51, 2, 7, 4 upp í annað sætið. Greta Gunn að koma hérna á McLareninu sínum. Komin eitthvað yfir það. Herjá, það er Auto Center, það er Kaldi, það er MS, það er Verkvarasalan, það er Lavasjó, það er Yamaha á Íslandi, það er GT Akademían, Dokobit, Bicycling-Cat, það er Verkfræðistofa Reykjavíkur, það er Classic Detail, Kraftey og Hamborgarabúla Tómasar. Sérstakt shoutout á búlun á Höfða. Já, og þú nýtur þess nú að
Classic Detail séu aðeins með okkur. Splunkun í vinnubílinn maður. Hvað hann flottur með fús og glakkóið og... Og tekinn í gegnum helgina. Og gerður klár í vinnu. Hæstvirtum Magnúsi. Því líka snildin. Ég mitt skólaði á hann maðan og það sem að perlaði á honum var... Það var næstu því kynferðislegt, sko. Eiríkur búinn að bæta sig komin upp í Jón Anton er komin upp í fyrsta sæti. Jón Anton komin í fyrsta sæti. Í 51. Það er öflugur hringur hjá honum. 2000 fyrir framan Steina. Hilma mættir í tjatti hérna síðan áðan, takk fyrir mig, þetta var skemmtilegt, það var aðeins að laga með bensinnið. Já, það var pínu feil hjá þér. En það lærist, bara velkomin og endilega vertu með. Já, bara benda mönnum á það að við erum, allir þeir sem eru að keppa eru reglulega með æfingulobby eða í æfingulobbyum og mönnum er alltaf velkomin að joina með og spyrja alla þeirra spurningar sem mögulega dettur í hug. Það er ekkert liðsbundið, okkar lobby er alltaf opinn, það er engin spurning, bara að vera með alltaf sem flestum á vinnarlistan. Hann segir Tópsson átt að skilja flottur austur hjá honum og vonandi sjáum við meira frá honum. Þetta var virkilega flott innkoma og á móti svona sterkum ökumanni að þá, sem að Hannes er, að þá var þetta bara sérlega flott. Já, Jón Anton að klára hérna næsta ring. Hann er á toppnum eins og er. Nú eitthvað orðið kaos þarna. Nei, heyrðu, hann bæti tíma sinn. Já, bætti hann 12.000 Eiríkur Ingi komin upp í 7. Jónas upp í 4. Jónas upp í 4. Jónas sagði nú einhver staðar í einhverju tjatti að hann ætlaði að mæta alveg snar vitlaus á braut. Örn Hellings að bæta sinn tíma aðeins. Hilli að bæta sinn tíma. Ég er nú 0,9 frá eins og er og það er nú ekki mikið eftir þessari tímatöku, var ég svona djöfull bjössi. Ég reyndi að faktora inn vindinn og allt saman, sko. Steini að elta fyrsta setið hérna, hann er rétt undir hraðasta hringu eins og er. Og er vindáttin náttúrulega orðin svolítið óhagstæð, þannig að vera að snúa svolítið í það að vera á mótið var áskaplega. Já. Það er eitthvað galli að stóri beini kaflinn skuli vera að mestuleyti til í göngu. Já, það hlýtur nú að verða eitthvað svona tunnel effect og íta sérlega vel á eftir þeim. Nei, en það er nú ekki reynslan, en ég fá gott búst þarna þegar þau koma út úr. Lítill vindur í það. Jú. Ég fá gott búst þegar þau koma úr göngunum. Steini skýtur sér á toppinn. 1-0. Jón Anton og Jón Þór hérna hlið við hlið, nafnarnir. Hvorugur bætir sig. Þeir eru að koma hérna næstur yfir línu. Það er Ólafur Nói og Örn. Bætir sig hvorugur þar. Hilmar bætir sig aðeins. Mættur í 10. setið. Addi upp í annað setið, 6.000 stóð eftir Steina. Þú segir í annað setið, já. Hann er búinn með sína tímatöku. Já, það er rétt.
sterk innkoma hjá Adda eftir að hafa mistað síðustu keppni. Greta bætir sig ekki, hefur lokið þáttöku í tímatöku hér í kvöld. Steini er fremstur með hraðasta hringinn eins og er. Ég sá nú ekki milltíma hjá honum. Hann var 16.000 á öðru tímatökusæði á eftir. Já, ok. Það er sensinn, fá betra exit. Út úr síðustu beygja, það getur munað miklu. Já, hann bæti tíman hressilega. Addi er búinn að ljúka í keppni. Jón Þór upp í þriðasæti. Jón Anton nærði ekki. Gretar Hagalín ekki. Ekki. Þá er restin búinn. Já, það er bara Eiríkur sem er í pitt eins og er í 7. sætinu. Sem að við bíðum eftir. Þá er þessari tímatöku lokið. Brynja minn, velkomin, góða kvöldið, fá að sitja í hjá Adda, áttu við í startinu þá? Það er Steini Sveins sem að tekur bólinn með 1.58.25. Addi í öðru sæti og Jón Þór í þriðja, Jón Anton fjórði, Jónas 5., Gretar 7., Greta G, Eiríkur Ingi 7., Ólafur Nói 8., Siggi Jóns í 9., Hilli í 10., Örn Ellings 11. og Gretar 12. Er athyglisvert að sko það er einn MR-bíl á meðal fremstu 7 bíla. Það er einn, já, það er Jón Anton á McLaren, já. McLaren. Ólafur Nói á Porscheum í 8. og svo koma þeir bara 10., 11. og 12. sæti. Já. Þú ert búinn að taka niður þínar upplýsingar? Ég er að þessu. Hætta að reka á eftir mér hérna. Já. Ég er alveg hérna, ég er að farast úr ADHD í kvöld. Ef það væri nú bara í kvöld. Já. Og svona oftast. Herra, ég er búinn að taka alla þær upplýsingar sem ég þarf. Það er bara svo einfalt. Þá bara endum við þennan hluta. Setjum inn. Ég er að fatta það núna, ég á meiri settur að fá skammir frá Gunna fyrir að staldra stutt við á úrslitunum í opnudeildinni. Þú eru tekin á næsta stjórnarfundi. Já. Spurning hvort að þú eru settur í áfengisbann bara á lokahófinu. Gangi ykkur vel, já, ok. Það verður náttúrulega bara kaldi 0,0 þar. Já, kaldi 0% að sjálfsögðu. Taka það fram. Ég fyrir alla, það verða allir í 0%. Við erum íþróttamenn. High performance athletes. Ra. Það eru allir komnir, þannig að þá getum við raðað upp á grittið. Já, andla. Steina fremstan, Adda nr. 2. Þá erum við Jón Þór í þriðja.
Anton í þáttætti. Jónas í 5. GH í 7. Grétar G í 7. Eiríkur Ingi í 7. Ólafur Nói. Mikið rétt. Svo ætlum við að vera með Sigga Jóns þar á eftir. Og Hilli, Örn Ellings og Grétar Gunn. Já, mikið rétt. Já, hérna við náttúrulega við Magnús allavega búin að geta sittið á okkur núna síðan í morgun. Við áttum símtal bara rétt fyrir 9 í morgun þar sem að Maggi byrja símtalið á því að segja mér að það er Reisvík og svo segir hann aftur að það sé Reisvík en hann dreifur til tíðinda í þessari viku að formúlan ætlar loksins að fara af stað aftur. Þannig að við fáum að sjá McLaren Montu helgina eins og allar helgar þetta tímabili með að við æsi fréttaflutningin í fjölmiðlum og á Twitter og svona. Og við getum látið okkur hlakka til þess. Sko, þú varst að tala um það, þú værir að drepast úr ADHD núna. Já, það var enginn sem talaði um það, þú værir að drepast úr heilabilun. Nei, ég er bara að segja það sem þeir segja, gálungarnir segja þetta. Sko, það er margóð búið að segja að þú átt ekki að hlusta á þessa í húsinu við sundið. Já, sko, ef að Will Buxton væri ennþá að standa eitthvað í formúlunni og er ekki komin í Indy, að þá myndi hann segja kappastu bílar keyra í hringum helgina og fremstu 2 af þeim verða Óskar Piastri og Lando Norris. Í þeirri röð þá? Já, að sjálfsögðu. Og mögulega þar á eftir Carlos Sainz. Já, ég meina þeir gæti alveg verið fremstir á hópnum ring á eftir, sko. Já, við sjáum til. Það er það sem gerir þetta spennandi. Það er það sem gerir þetta skemmtilegt. Við vitum ekki hvað er að fara að gerast. Ég veit allavega að ég er með báða McLaren ökumennina í gridrival hjá mér. Og geta að segja frá pitstildinni þar, allir að taka þátt. Það er virkilega gaman. Stilli bliði. Miklu skemmtilegra heldur en að vera í fantasíinu. Herru, nú bara hendum við þessu reis í gang. Já, okkur er ekkert að vanbúnaði. Ljósin fara að kveikna. Það er náttúrulega griddstart hérna, þannig að það er vona alvöru vitleysu í. Við segjum bara buggeri. Við förum að stað, ljósin slökkna. Við sjáum hérna Addi á gott start á harddekkjónum á móti AMG-inum hjá Steina. Jón Þór búinn að skjóta sér inn á milli þeirra. Nú ætla ég í einhvers konar annað sjónarhorn. Jón Þór búinn að skjóta sér upp í annað sætið. Jónas missir BMF-inn. Berlínabollan í vandræðum. Sleppur með skemmt. Jón Þór að skjóta sér, komin reyndar á utanverðina. Addi nýtir sér það, skoðar aðeins innanverðina, hann er aðeins og langt aftur. Það er hérna skemmtilegt kaos á fyrsta hringi á okkur. Jón Þór náttúrulega á mediumdekkjunum. Jón Þór að nýta sér mikri dekk. Jón Anton á mediumdekkjunum á McLaren. Grétar á medium, Hilli á harddekkjunum þar fyrir aftan. Eiríkur Ingi á medium
Ólafur Nói á hard, Örn Ellings á medium, Siggi Jóns á hard, Grétar Gunn á hard og Jónas á medium. Vont fyrir Jónas að lendi í þessu á medium-stundinu sínu, en Jón Þór búinn að taka forystuna. Þorsteinn á enginum eltir þar. Jón Anton kominn upp í 3. sætið, náði að komast fram fyrir, nýta sér mýkri dekk. Móti Adda, sem kominn í 4. sæti, sem nú ekkert heimsendir með það að hann á harðari kompóti. Grétar Hagalín búinn að aðeins nýta sér mýkri dekkin hérna líka. En við sáum það að Sigurvegarinn og annarsætið í keppninni áðan, opnundeildinni, að þeir byrjuðu báðir á harddekkjunum. Og það Þorsteinn og Addi af þessum 5 efstu sem eru á harddekkjunum akkurat núna. Jón Anton kominn innan á Þorsteinn, en Þorsteinn bremsar aðeins seinna fyrir litlu göngin. Steini með víðari línu og Jón Anton kominn við hliðina á honum. Ætlar að nýta sér draftisand af AMG-num. McLaren ekki með eins góðan endarhraða á AMG-n held ég. Við náttúrulega höldum áfram að henda bara út staðhæfingum og láta leiðrétta okkur frekar en að fara að segja einhverja staðreyndir hérna í beinni útsendingu. Steini heldur þessu áfram. Svolítið mismunandi lína sem að menn að keyra, sem svolítið dýpra í beygjónum heldur en aðrir og gerir þetta svolítið svona skemmtilegt. Mér langar alveg hrikalega mikið í betra sjónarhorn af þessu. Það svolítið leiðilega þröngt. Sjónarhornið, spectator sjónarhornið á þessari braut. Já. Jón Þór var að setja kominn með refsingu 1,5 sekúndu. Þetta á eftir að vera dýrt. Við sjáum að Addi hérna innan við 1,5 sekúndu frá honum og Grétar mun trúlegast ef þetta helst svona ná fram orðinu líka. Já, það náttúrulega, penalty-zónið á svolítið leiðilegum stað. Alveg gríðarlega. Nú verð ég að skoða hérna. Grétar G að fara hérna innan á Adda á leiðinni niður í skál. Hilmar úr 7. sætinu kominn upp í, byrjaði í 10. sæti, kominn upp í 7. sætið á harddekkjunum. Búinn að vinna sér vel upp í þessu öllu saman. Já, Örn Ellings. Já, upp í 8. Það vinna sér upp úr 11. sætinu upp í 8. Já. Jón Þór kom með 2,7 í fórskot á toppnum. Og Steini tekur refsinguna. Grétar og Jón Anton komnir fram úr. Addi sömuleiðis. Þetta var dýr refsing fyrir hann og var Addi að ná sér í refsingu þarna.
Það fara að koma fram núna, hann sleppur. Þetta er vont þetta Sunroad sko. Já, ég er meira bara að spila með followcam heldur en að skipti bara á fram og aftur og horfa framan á það aftan á það. Já. Það spurning hvort að Steini hafi möguleikann á að skjóta sér inn á Adda í skálina. Addi er ekki að verja þetta neitt sérstaklega. Steini fer á innanverðuna, Addi fer vítt. Ekkert að vanda sér sérlega mikið við þetta. Ætla þá mögulega að nýta sér draftið til þess að púla sér frá Hilmari. Jón Þór kom með þægilega 3,8 sekúndur fórstu þannig fremst. Hilmar skýtur sér á innanverðuna og Adda lætur það ekki stikka. Addi þarf nú að passa upp á exitið hérna til þess að missa hann ekki. En þessi beinikafli hérna, startstreitið og fyrsta beigjan er svolítið varðaverður staður til þess að vera að reyna að taka fram úr. Maður þarf að vera eiginlega komin fram fyrir bílinn á undan til þess að verði nú ekki stórslys úr. En Hilmar bakkar snemma og gerir þetta snyrtilega. Ólöfun og nýti sér það. Hann missi Ólöfun og fram úr sér. Þetta er að keyra þetta svolítið yfirvegað. Eiríkur farin að blanda sér í þetta líka. Eiríkur hérna kemur sér fyrir á innanverðinni á Hilmari. Tekur snyrtilega beygju og er þá búinn að eigna sér sætið. Lúkar ekkert hérna á innanverðina þannig að Hilmar allavega sýnir sig. Nú er náttúrulega þeir liðsfélagar Hilmar og Eiríkur í kjörstöðu að reyna að vinna saman, koma sér ofar. Já, engin spurning. Sérstaklega það sem Eiríkur er á mediumdekkjunum. Mér finnst það svolítið vel gert hjá Jón Antoni að vera búinn að koma sér svona allavega þægilega fyrir í öðru setinu eins og er. Miðað við það hvernig restin af MR-bílunum gekk í tímatökum sko. Ólöfur komin innan á Adda. Addi fer vítt, Eiríkur ætlar að nýta sér það. Addi er með innanverðina. Eiríkur þarf aðeins að bakka út úr þessu.
er Hilmar Darri mættur í fætin. Ég er náttúrulega átt að maður því að þeir sem eru að vinna sem mest upp að þetta er allt MR-bílunir svona mestu, sýnist mér. Mögulega meira race-pace í þeim. Já, náttúrulega munar líka eins og Jónatan er náttúrulega á medium-dekkjunum. Já, Ólafur Nói er samt á hard og Eiríkur er á medium. Örn er á medium, já, það munar því líka. Þegar Grétar Hagalín er á medium-dekkjum. Já. Jón Þór á medium. Þeir eru þrír fremstu er á medium-dekkjum á móti Steina í fjórðasætinu á harddekkjunum. Steini, Ólafur og Addi, allir á hardið þegar ekki? Já. Þannig að eins og staðan er núna, ef að Jón Þór til dæmis færi inn núna á þessum hring að þá væri hann að koma út fyrir aftan Jónas í 10. sæti. Já, pældi því. Jón Þór á nú dekki 2 hringi viðbót. Jón Anton mögulega 3 eða 4 jafnvel. Greta búinn að fara þó nokkuð betur með dekkin heldur en lausfélaginn líka. Það eru Ólafur Nói kominn inn. Ólafur Nói kominn inn. Og Addi líka á 7. hring. Það á að nýta sér. Medium dekkin aldeilis. Það verður spennandi að sjá hvort að Jón Þór látið á underkötta sem 2 hringi þá. Eða hvort hann komi inn á þessum þá. Setur smá pressu á topp. Það voru hvað, Ólafur Nói og Addi, það voru 4. og 7. sætið. 5. og 7. Það er alltaf búið að kasta tenningunum út í spilið, þannig að þeir þurfa þá mögulega hvort að treysta á hraðan eða bregðast við í Jón Þór og Jón Anton og Grétar og Steini líka náttúrulega. Það sem að fremstu 3 eru á medium-dekkjunum nú þegar, hvort að nýta þau eða tapa þessu. Við höfum allavega að segja það, endurköttið í þessum styttri keppnum getur verið ansi sterkt. Allavega með við æfingar hjá okkur og þá getur það verið alveg sérlega sterkt. Jón Þór kominn inn. Já, þeir svara, Jón Anton líka, Grétar heldur áfram. Grétar inn líka. Nei, hann kemur inn líka, já, ok. Steini heldur áfram. Steini á harddekkjunum, á AMG-num heldur áfram. Það er bara allt griddið inn í pit á sama tíma. Eiríkur, Hilmar, Örn, Jónas, allir inni. Ólafur Nói náttúrulega búinn að pitta. Það verður spennandi að sjá hvernig það verður. Hvar þau koma út. Jón Þór, Jón Anton að koma út úr pit. Ólafur Nói er þá 50 eins og er. Addi 70. Halda sömu stöðum. Já. En gott hjá munurinn er að þeir eru fremstu náttúrulega mönnum. komnir á mýkri dekk. Þeir eru komnir á mýkri dekkin, þannig að þeir þurfa núna að sækja með 4 menn á harddekkjum fyrir fram að sig eins og er, þangað til að Steini skiptir. Já, nú er Steini náttúrulega með kjörstöðu. Ef hann nær að keyra
núna 1-2 góða hringi. Það er spurning hvort hann ætla að koma inn núna. Skipta, en hann er svona... Ætla hann væri ekki að koma... Hann væri ekki að koma út, já, 4. sæti líklegast. Með bensinni? Já. Hann var að koma trúlegast jú á milli Grétars og Ólafs nú. Ólafur er núna aldeilis búinn að sækja á Grétar. Steini kemur inn. Steini á nú eitthvað að bensinni. Er hann ekki að koma mitt á milli Jónatons og Grétars? Já, hann á 9% af bensinni, jú, ætli það ekki. Hann er komin í dekkjaskipti. Grétar er að taka síðustu beygina. Henni byrjar að taka bensín. Ég held að hann enda eftir og verður bara rétt á undan Adda, sko. Steini kemur út. Hvað er Addi? Addi sér í hann. Hann bara kemur rétt. Steini með vít. Addi nýttir þetta. Nei, hann bara bakkar út úr þessu, sko. Það ætlar ekkert að vera að valda neinum óþarfa barningi þarna á braut. Þarna hafði hann allan daginn átt að nýta sér að Steini fór til liðar. Já. Steini var greinilega að fara að hleypa honum, sko. Já. En hann vill hafa kannski einhverja kanninu til að elda. Veit að hann er ekki búinn að æfa sérlega mikið fyrir þessa keppni, hann Arnar. Hörru, hérna er bara framúrakstur. Miðjundekkinn á móti hard. Skila sér. Ólafur Nói með allt sitt dragg að koma sér fram úr Grétari. Nú er það bara að ná sér í smá bíl til þess að eiga fyrir beinakaflanum, startstreitinu. Smástund, sýnist mér hann losna út úr draftinu. Nei, þetta er þá stutt á milli þeirra. Ólafur Nói. Ég held að hann hafi gert nóg. Ólafur Nói átti greinilega betra exit. Já, þetta er klárlega nóg. Komin upp í pódiumsæti, það er þá Jón og Oliver sem að verma topp 3 sætin eins og er. Eiríkur og Jónas, Örn og Jónas hérna. Sýndist nú vera minna bil á milli þeirra. Lítið að gerast þar, en Siggi Jóns er í draftinu allavega á Jónasi. Ætla kannski að reyna að kitla aðeins í skottið á honum með þessari móttu. Já, Jónas náttúrulega heppinn, hann er með draftið fyrir aftan Örn. Já. Þannig að það var ekkert mikið sem að Siggi var að græða á hann. Steini komið fram úr
Grétari er að sækja á Ólöfu Nóa. Addi farin að sækja á Grétar líka. Addi virðist þeirra lenda svolítið í því að undirstýra BTR-inu með sér. Já. Þú vilt meina það að Nei, ég segi ekki svona hluti í beinni útsendingu á anskotin hafa það. Hún tala nógu mikið niður til þessa Nissans að ég fer nú ekki að leggja svona látt. Sko, þú veist, þú mátt alltaf segja sannleikann. Já. Nei, þetta er óþarfi. Þá þú fáir óbræði minni það, þá er þetta allt ekki. Já. Steini rétt fyrir utan slipið hjá Ólöfu Nóa. Hann er þó þannig að hann ætti nú að ná bara nánast í slipið núna. Já, 1.51.6. Og hann fyrir djúpt þarna. Þó ekki það mikið að kosta hann einhvern mikið tíma. Hann er þó að tapa þó nokkurn hraða á móti Oliver. Addi komin í slipið hjá Hagalín. Nissan ofbeldi að fara að gerast mögulega. Exitið mjög svipað hjá þeim. Addi með örlítið betra þó. Nú er það bara að tróða sér á innanverðuna eða utanverðuna eins og hann gerir komin. Já, þetta er bara spurning hvað bremsa seinna. Sýnist Addi hafa verið aðeins seinna á bremsuna. Tekur þetta á undanverðinni. Þetta var snyrtilega gert. Þá aldeilis verið að nýta sér medium-dekkin Nú þarf Steini bara að nýta sér medium-dekkin sín. Sýna þeim sýnist að vinnaverðinni. Það dugar ekki til. Setur sig ekki upp fyrir exitið gegnum síðustu beina, þannig að þeir eru voðalega svipaðir og hann þarf að tóra þarna fyrir aftan eitthvað aðeins lengur. Ég bjóst alltaf við að við myndum sjá einhvern allavega skoða að hitta vegginn jafnvel út úr fyrstu beigunni eða út í grasið út úr þriðju eða eitthvað þannig. Menn virðast nú vera bara mjög vel æfðir og sæmilega til stiltir fyrir kvöldið Verður þetta ekki þannig að það verður öll kaosinn þangað til á miðvikudagskvöldið? Ég ætli það ekki. Þá kemur allt shitsjóið og er allt í graut í fyrstu þremmu beigum. Já. Steini aftur með betra exit. Núna nýtir sér slipið, nú er að tímasett þetta rétt. Ólöfu Nói lokar svolítið innanverðina, þannig að hann fer utan á. Forsinn betri á bremsunum, þannig að
hann heldur inn á vörunni. Steini lætur þetta ekki stika. Alveg hérna liggur við límdu við stöðarn hjá Porsinum í gegnum Sparko. Hann þó nokkuð nær núna. Sýnir svo innuvöruna inn í síðasta sekinnið. Porsin alltaf á bremsunum, hefur hann örlítið fórskot og aftur setur Steini sig ekki sérstaklega upp fyrir exitið en hefur það þó. En þetta stefnir bara í að hann þurfa að bakka. Við erum komin hérna á næst síðasta hring. Hver gugnar á undan? Það er klárlega Steini. Hann þarf að lifa til að berjast annan dag. Og aftur og þá er þriðja beygjan veikupunktur hjá honum. Eftir að hafa verið í draftinu inn í fyrstu beygju. Atli búinn að slíta sig frá Grétari. Hilmar, Eiríkur, Jónas, Örn og Sauki og Grétar allir hérna í leiknum sjó hérna fyrir aftan. Hérna fer Jón Þór næst síðasta skipti. Bakstritið. Hann í fínum dekkjamálum og bensínmálum líka. En Jón Anton hins vegar ansi tæpur á bensinni. Það er spurning hvort að hann þurfa að fara að fjúlsega eitthvað aðeins. Hvort að opni dyrnar fyrir Oliver eða Steina. Allavega Steini farin að sýna sig í öllum speglunum hjá Oliver núna. Já, fyllir spegluna ansi vel. Ég er farin að sitta sig aðeins upp fyrir exitinn. Sér það að þetta gengur ekki án þess að hugsa sérstaklega út í það, þannig að hann má ekki missa miðjundekkin í einhverja vitleysu hérna. Jón Anton, hann var aldeilis farin að tapa. Steini komið fram úr. Ætlar hann að fara að taka tvöfalda úttek hérna á Jón Anton, nógu mikið bensín til að klára þetta. Guð minn almáttugur. Það er náttúrulega agalegt ef að maðurinn verður bensínlaus í endan. Ég er ósköp hræddur að ná ekkert fram á endan, sko. Þetta er rosalega tæft. Þeir eru allavega farnir að klippa rætt af honum núna. Já. Það sést ennþá örlítil rautt. Já, örlítil ræma. Er Oliver Nói jafnvel að ná sér í pódium hérna líka? Steini siglir fram úr Jón Antoni. Steini komin upp í annarsætið. Fram úr. Já, bókstaflega. Oliver Nói kominn hérna alveg að honum. Steini kominn upp í annarsætið, já. Jón Þór hérna kom í Texaco. Þetta er náttúrulega munar, þetta er fyrsta skipti sem þeir þurfa að pæla í bensíninu. Já. Þannig að Jón Anton á ennþá bensín. Jón Anton, strikið er farið. Strikið er klárlega farið. Úff. Þarna eru þó liðsfélagar á ferð, það ekki, þannig að mögulega geti Oliver Nói ítt honum yfir strikið. Jón Þór klárar fyrsta sætið, vel ekið einaferðin enn hjá honum. Jón Anton er að klára þetta. Nei, hann er bensínlaus. Jón Anton er bensínlaus. Addi, Hilli og Grétar hérna ná ekki að nýta sér það. Úff. Oliver Nói stelur þriðja sætinu af liðsfélaganum yfir línuna. Jón Anton fjórði, Arnar fimmti, Hilmar sjötti.
glæsilega ekki hjá honum upp úr, hvað var það, 10. sætinu, Grétar Hagalín, 7. Eiríkur Ingi, 8. ég held að það hefur verið það sem hann startaði, Jónas 9. eftir að hafa lent í vandræðum á fyrsta hring, Örn 10. nær að vinna sig upp með 1 sæti, Siggi Jóns 11. og Grétar hérna klára, ætlar að henda sér í að klára þetta keppniskvöld fyrir okkur. Hann á nóg bensín eftir. Hann nýtti ekki of snemma á takkan. Það var spennandi að fylgjast með því maður hvort það myndi duga yfir línuna. Jónatan tapar á þessu 2 sætum. Já, hann gerir það. Ég held að hann hefði ekki mist Steina frá sér ef hann hefði verið með nóg bensín. Það var alveg greinilegt að hann var farin að fjúlseifa alveg eins og brjálæðingur, sko. Já, ætli hann hefði ekki verið komin í fjúlmapp bara 5 og Já, alveg pottjætt. Þetta fer svona, Jón Þór, 1. sætið, Steini með hraðasta hring í öðru, Ólafur Nói skýtur sig fram yfir liðsfélagann í 3. sæti. Já, þú sér það munar 1,2 sekúndum á þeim yfir línuna í lokin. Já. Jón Anton 4. eftir að hafa orðið bensínlaus, hann var annar þegar við hófum síðasta hring. Arnar Sigþórs 5. Hilmar Darri 7. Grétar Hagalín 7. Eiríkur Ingi 8. Jónas 9. Örn Ellings 10. Siggi Jóns 11. og Grétar Gunn 12. Nú er ég að passa með að bíða ekstra lengi, kannski fyrirgefu Gunni mér þó á endanum. Ég ætla að fara þarna og kíkja á Jónas á fyrsta hringnum og svo hérna lokin á þessu reysi hjá Jón Antoni. Ólafur Nói meira segja talar að hann tók einu hring og lítið af bensíni. Já. Hann átti þó bensíni eftir. Til þess að komast yfir línu. Það hefði nú eitthvað verið að sjá þá félaga vera haltra þarna yfir línuna báðir bensínlausir. Þá gerum við svona. Það er starti hjá Jónasi sem við ætlum að sjá. Hverju finn ég? Hana. Ég misti alveg af því. Jónas fer. Já, það verður smá snerting á milli Jónasar og Eiríks. Jónas fer svolítið mikið djúpt þarna í fyrstu beygina og heldur einhverjum smá misskilningi á milli þeirra þarna mögulega. Við erum með kontar infóð á þetta. Svona. Þetta er síðasti hringur. Og það er Jón Anton. Hann er á fullri gjöf, þannig að hann hefur breytt fuelmappinu hjá sér alveg klálega. Og vantar alveg þó nokkuð upp á
kurteis við hann að Já. Bara rétt eftir penalty-zone eða þá verður Jón Anton bensínlaus. Já. Hann færi svo langt til hægri að það hefði varla að Ólafur Nói hefði einu sinni geta reynt að hjálpa honum. Já, hann með þess að hægir á sér yfir línuna sko, bremsa bara þegar hann kemur út af línu. Já, Ólafur Nói var þetta bensínlaus líka akkurat þegar hann að koma í línu. Hann þurfti að shortshifta alveg ekstra mikið síðasta hringinn. Ja, hann heldur bara, hann stendur á bremsunni sko. Yfir línu Já, okay. þegar hann komið fram hjá Jón Anton. Þetta var merkilegt. Gaf okkur smá spennu í lokin, bara vel þegið. Ég kannski nýtti þetta var bara snilld. Tækifærið og opna Það verður svolítið gaman að sjá ef að hvernig þetta er að þróast núna. Nú náttúrulega menn búinir að fá aðeins nasa þefinn af því hvernig að þurfa að vera að pæla í bensíni. Og það verður gaman að sjá hvernig menn þróa sig áfram í þessu. Já. Það er alveg nauðsynlegt að þú þarft að vera með upp á hár hvað þú átt mikið eftir á reisið þegar þú ferð og tekur bensín og hverju þú nærð að hvar og hvernig þú nærð að spara ef þú ætlar að reyna að komast af með að taka minna. Já, það er klart mál. Þetta var aldeilis kvöldið. Trial Mountain, Group 3, fyrstu 2 keppnirnar komnar. Við ætlum að vera á morgun með fyrstu deildina. Gunni og Ingi ætla að sjá það. Það verður ekkert síðra reis þar. Vonandi verður bara með fullt grid og allir í stuði, allir búin að æfa vel. Það er allavega nóg af baráttum innan deildana. Já, svo á miðvikudaginn þá er úrvalsdeildin. Mælum með að allir kíkja á það. Það er búið að uppdata Gunni alltaf með puttan á púlsinum sko. Uppdata töfluna og kíkja á það, sjá hvað gerist. Sjá. Matti kemur sér í allavega baráttanum að losna úr fallsætinu hérna. Hvaða meiri breytingar? Grétar stekkur upp 2 sæti. Hilmadari upp 2 sæti. Jón Anton upp 1. Ólafur Nói kominn þá upp í 3. sætið í stað Arnars Tryggvasonar. Jón Þór með 4. sigurinn á tímabilinu og Steini með 4. annarsætið á tímabilinu. En það er aftur 2 á sama stigafjölda eins og er. Það er Brynjólfur sem tók ekki þátt í kvöld, búinn að nýta sér fríkeppnina sína og Grétar Hagalín eru báðir á 32 stigum eftir þessa keppni. Og kíkja eitthvað á opnu hérna, sjá, er eitthvað búið að uppdata það? Já. Hannes
stekkur upp í fjórðasætið. Bergur upp í það þriðja yfir Hilma Dara. Já, við höfum eftir að aðeins eftir þetta þessu. En það er eins og það er. Er okkur þá nokkuð að vonbúnað en að bara þakka fyrir í kvöld. Við þökkum áttur samstarfsaðilum og áhorfendum, keppendum. Gaman að sjá nýja ökumenn í opnudeildinni áðan. Ég held að ég verði að gefa Steina Driver of the Day í þetta skiptið í annarri deildinni. Ég er ekki frá því að það sé alveg verðt. Eða Hilma Dara, jável. Hilma Dara er náttúrulega að vinna sig upp og ná sér í góð stig og hoppa upp 2 sæti. Það er nú helviti gott líka. En Thompson klálega maður kvöldsins. Held ég að það sé alveg klárt mál. Já, algjörlega. Við þurfum bara að koma að staði hver það er fyrir víst og þá er þetta hafa hann inn í stigatöflunni. Já. Já, og eins og ég segi, eins og við tölum alltaf að ef ykkur langar að prófa, þá er ekkert annars það þarf að gera en bara fylgjast með þegar að setjum inn event á opnudildina, skrá sig going þar á eventin. 3 umferðir eftir í opnudildinni. Já, og bara stíga skrefið og mæta. Já, það er engin pressa, það er bara endilega að taka þátt og hafa gaman að þessu með okkur. Við fögnum því. Ég meina það versta sem gerist er að þú ef við náum að mynda fullt lobby í opnudildinni, og það versta sem getur gerst er að þú lendir í síðasta sæti og færið 1 stig. Já, nákvæmlega. Þannig að það er nú bara þannig. Það getur ekki verið slæmt að ná allavega stigum í keppni. Já, svo kannski, já, þetta er rétt hjá Grétari í chatinu að Jón Þór á nú allavega skilið honorable mention fyrir það að vera vinna sig upp úr 3. sætinu strax og upp í sigur. Já. Það er nú þannig. Eitthvað sem þú vilt koma inn á? Bara minna á það að fyrsta deildin annað kvöld, fjórðasdeildin á miðvikudagskvöldið. Formúla helgina 10. maí. 10. maí. Allir að taka það frá og vera tilbúnir. Og gerum allavega að gera upp keppnisárið og veita þau verðlaun sem að menn eru búin að vinna sér inn. Já. Og mögulega hafa einhverjar smá samræður hvað menn vilja sjá betur gert eða breytingar eða hvað. Og náttúrulega aðalega baða okkur stjórnarmenn og okkur lýsendur alla í öllum 4 deildum, baða okkur í lofi og hrósi og gullömrum. Já. Það er algjört skilyrði fyrir þá sem að mæta. Já. Við ætlum að reyna að gera eitthvað skemmtilegt úr þessu öllu saman og kannski með aðeins breyttu fyrirkomulagi. Já, það er ákveðnar hugmyndir í gangi sem að við erum að skoða. Já, og einnig ef þið hafið ykkur hugmyndir eða eitthvað fram að leggja á lokahófinu, þá endilega koma þetta skila til stjórnar. Við verðum fegnir fyrir allt sem við getum fengið. Hvað þá var þar?
algjörlega. En að þakka fyrir kvöldið. Sjáumst á braut á miðvikudaginn þegar við Já. keppum. Já. Ég held að það sé ekkert annað. Heyrumst við aftur eftir hálfa mánuð í Og þá ætlum næstu við keppni. að vera í New York fylki eða það ekki? Eða hvernig var það? Já, hvernig var það? Hvernig var... Þá ætlum við að vera í The Glen í New York fylki í Ameríkunni. Það fylgist þau vel með. Ekki verið það nú leiðilegt að taka þá braut. Nei, ég veit það. Ég veit að þið finnst það ekki. Ég er nýbúinn að taka þessa braut í 2 tíma þólagstri í þólagsstildin okkar. Já, Hérna, það er ég hérna... hlakka til. Þetta er með skemmtilegri brautunum sem hægt er að gera. Já, þið finnst það. Já. Þið finnst það. Við Ég erum ætla ekki ólíkir. að fara neitt ofan af því. Ég er hérna... Ég er hinum megin í þessu öllu saman, en hérna þetta er mjög skemmtileg braut og verður gaman að keppa og fylgjast með. Já, þessi braut býður upp á rosalega skemmtilega kappakstur. Við erum búin að keyra þessa braut á ýmsum tegundum bíla og þetta er alltaf gaman. Já, herðum, við þökkum fyrir í kvöld. Við hérna sjáum okkur í útsendingu á morgun. Takk fyrir kvöldið, góða nótt. Takk fyrir í kvöld.